mas dŵr yn tynnu. Mae'r ci di bita'r posman ac mae dad di bita'r ci. Mae'r babi di gadael cartref am fod neb yn licio mam. Ac mae'n brawd di gwerthu gariad ac yn ei lle mae di brynu fan. Ond dwi'n siŵr bod pobl drws nesaf bobl od. Ma' nhw'n bobl od. Ma' fi an fy chwaer di brodi hefo bwced o sment sy'n hallt. Ac ma' Aled fy mrawd yn Cenian hela'r boi nath dorri wallt. Ma' nain di symud i Tonga lle mae chwaer yn chief of police. Ac mae bwji'n brysur marfer gyfer leading role yn Greece. Ond dwi'n siŵr bod bob drws nesaf bobl od. Whoops. Ma' nhw'n bobl od. Mae'r cwpan yn y garej yn gweithio ar ei lyfr. Ac mae'r tramp sy'n byw yn yr oergell yn brysur troi yn wyrdd. Mae nghefnder yn gweithio'n China fel beic i Mao Zedong. Ac mae'r modryb yn yr atig yn brysur tyfu ffong. Ond dwi'n siŵr bod pobl drws nesaf bobl od. Ma' nhw'n bobl od. Ma' nhw'n bobl od. Yn bobl od. Ma' nhw'n bobl od. Yn bobl od. Ma' nhw'n bobl od. Yn bobl od. Ma' nhw'n bobl od. Ma' nhw'n bobl od.